Hrơi 6 tŏ tui hrơi Khua 28. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang čih. Črăn 10, glông 1 truh pơ glông 9. Laih anŭn Khua pơdŏ dơ̆ng 70 pô pơkŏn, hăng pơđar gơñu nao dua hlâo kơ Ñu truh pơ djŏp plơi pla ala ƀôn Ñu či nao. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Bruă yuă hơpuă lu lin, ƀing mă bruă ƀiă đôč. Anŭn gih rơkâo bĕ pô khua bruă yuă hơpuă, kiaŏ ƀing mă bruă nao amăng bruă yuă hơpuă ñu. Nao bĕ gih, anai Kâo pơđar gih kar ƀing ană triu pơ tŏng krah ƀing asâo tan. Anăm djă ba ôh prăk kơdŭng, anŭng añăm, klĭt juă. Anăm bơni kơ hlơi hlơi rŏk jơlan. Mŭt amăng sang hlơi, laĭ bĕ hlâo: Rơnŭk rơnua kơ sang anai. Tơdah ƀơi anŭn hmâo ană bă rơnŭk rơnua, tơlơi rơnŭk rơnua gih amra dŏ ƀơi pô anŭn. Tơdah ƀu hmâo ôh, gơ̆ amra glaĭ pơ gih. Dŏ bĕ amăng sang anŭn, hăng mơñum ƀơ̆ng hơgĕt gơñu brơi, yua kơ pô mă bruă găl anŏ ñu ƀơ̆ng. Anăm hyu mơ̆ng sang anai truh pơ sang anŭn. Mŭt amăng plơi pă arăng čơkă gih, ƀơ̆ng bĕ hơgĕt arăng pŭ brơi. Pơsuaih bĕ ƀing pô duăm ruă amăng plơi, laĭ bĕ kơ gơñu: Dêh čar Pơtao Adai jĕ giăm laih hăng ƀing gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hră hiăp ơi Luka mơyang ruai glaĭ kơ ta bruă Yêsu Khua pơđar dơ̆ng 72 čô pơkŏn dơ̆ng nao mă bruă yuă hơpuă Ñu. Či Ñu laĭ bruă yuă hơpuă lu lin, samơ̆ pô ngă bruă ƀiă đôč. Anŭn ta thâo bơni pơư pơang Khua Yang Adai. Bruă yuă hơpuă anŭn jing bruă yôm, bruă ta nao pơhmư̆ brơi tơlơi klă bruă hiam, bruă Yêsu Khua pơđar laih ƀing ta kiăng kơ nao pơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Pơnik ñu tŭ ta anai lu lin ƀing adơi amai adơi ayŏng ta mŭt đaŏ laih, jơnum laih, tŭ pơñŭ laih, kih čơlăm buah čơlăm laih, jing ană mă Adai yơh. Samơ̆ ta ƀu thâo sui thŭn jun blan ñu rơdu lĕ tơbiă pran. Ñu prŏng đơi kơ tơlơi alah, prŏng đơi kơ mơñum rĕ huă lu. Ñu lui Khua Yang Adai, lui jơnum, lui mŭt hrŏm hăng ƀut. Ta anŭn yơh mă Adai ñu. Ñu tŭ pơkiaŏ nanao ƀing ta kiăng ta ngă bruă ñu, ta nao pơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta anŭn. Ta djă bĕ hiăp Adai, ta ruai glaĭ kơ ñu, kiăng ñu thâo đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Ta ngă bruă amăng tơlơi yom rơnang, ta hrăm tui Mĕ Maria, Yêsu Khua tơlơi yom rơnang, tơlơi khăp pap. Djă nao pran khăp pap Yêsu Khua, ta pơthâo brơi kơ ƀing ñu, dêh čar mă Adai yơh, ñu yôm prŏng biă mă yơh. Kiăng kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta thâo đuaĭ glaĭ. Pơnik ñu amăng blan anai, blan 10, blan ñu hiam Mĕ Maria. Ta nao bĕ pơ djŏp sang, djŏp anŏ, djŏp pô. Kiăng kơ Mĕ yơh gum djru djru laĭ brơi kơ ƀing ñu, kiăng kơ ƀing ñu thâo pŏk jơlan. Ta đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Đuaĭ glaĭ hăng khul jơnum mơyang, đuaĭ glaĭ hăng ƀut ƀat. Dêh čar bơni hơ̆m pơư pơang kơ Ih Khua Yang Adai, Ih pô khăp pap, pô čơmah. Rơkâo Ih brơi kơ ƀing gơmơi tơlơi kơhnâo, tơlơi hơdĕč. Đah gơmơi thâo tui djru glaĭ, đah gơmơi thâo ngă bruă yuă hơpuă mă Adai. Đah gơmơi thâo pơhmư̆ brơi dêh čar mă Adai jĕ giăm laih. Bơni pơư pơang kơ Ih mă Adai Yêsu Khua. Amen.